ena lesoni eda rogoca oti ena mataka edaidai, ni bera ni soli na ivakaro e 10 ena wase e 20 ni Lako Yani, sa gadreva na Kalou me ia rawa e dua na nona veiyalayalati kei ira na nona tamata na Isireli, me vaka na lesoni ena mataka edaidai, ka koto ena tikina e 5. Kevaka dou vakarorogo ki na domoqu, ka talairawarawa ki na noqu vosa ni yalayala, dou na qai yaco me noqu iyau talei. Oya na veiyalayalati sa gadreva na Kalou me vakayacora taumada vei ira na Isireli, ni bera ni buli vou na vanua, me vakatutukaso ko Isireli mai na makawa, mai Ijipita, me vakatutukaso me dua tale na Isireli vou. Sa gadreva na Kalou e dua na veiyalayalati kei ira na nona tamata. Kevaka wale ga dou vakarorogo ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Ya na vanua au gadreva me dabe kina na noda vakasama vakayalo ena mataka edaidai. Ni oti tiko e tolu na vula na nodra sereki na Isireli mai Ijipita, era sa mai tiko ena vanua ko Saineai. Sa lako ko Mosese ki na ulunivanua ko Saineai me rau laki veitalanoa kina kei na Kalou. Oya na noda lesoni ena mataka edaidai. Ni rau veitalanoa oti na Kalou vata kei Mosese, sa soli mai na itukutuku me nodra na Isireli, ka vaka koto oqo: Me ra vakananumi, me ra vakananumi na Isireli ena ka e a caka vei ira na Ijipita. Me ra kakua ni guilecava na ka e a caka vei ira na Ijipita ena nodra ilakolako oqo ki na nodra vanua vou. Kei na kena ikarua, sa soli vata kei na veiyalayalati: Kevaka dou na vakarorogo ki na noqu vosa ka vakabauta, dou na qai yaco mo dou noqu iyau talei. Ni sa tukuni oti vei Mosese na itukutuku ni Kalou me baleti ira, era sa qai vosa vata kece ga o ira na Isireli. Sa lesu mai ko Mosese me mai tiko maliwai ira tale na Isireli ena buca. Sa tukuna vei ira na itukutuku oqo, tukuna mai na Kalou ni kakua ni guilecava na ka e a caka mai Ijipita. Kei na kena ikarua, mo ni vakarorogo ki na domona, vakabauta na nona vosa ni yalayala. Na gauna e tukuna oti kina vei ira o Mosese, era sa qai kaya vata kece ga ko ira na Isireli: Keimami na cakava. Sa tukuna na Kalou vei Mosese ni sa vinakata me vosa vua. Ia me ra tiko tale ga na Isireli, me ra raica na Isireli na irairai kei na iserau ni Kalou. Eda wilika tiko ena noda lesoni na mataka edaidai. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese: Mosese, au vinakata tale ga me ra tiko na Isireli ena siga daru na lai veitavaki kina. Me ra na raica o ira na iserau, me ra na vakabauta na ka era raica. Qai vica na ka e tukuna na Kalou vei Mosese me lai tukuna vei ira na Isireli. Dua, me ra vakasavasavataki ira. Kena ikarua, me sava na nodra isulu, me ra sava na nodra isulu. E rua na ka e tukuna na Kalou vei Mosese. Ni bera ni ra laki veitata kei na Kalou levu, koya e sereki ira mai Ijipita, me ra vakasavasavataki ira, me ra sava na nodra isulu. Loma ni tolu na bogi yaco kina na cakacaka oqo. Cakava ko Mosese na veivakasavasavataki. Sava na nodra isulu. Au wilika tiko na lesoni oqo, cava beka me sava kina na nodra isulu? Ena ibalebale sa bau dua tale toka ga na tikina bibi ni veitata kei na Kalou. Na nodra isulu, na noda isulu ni da veitata kei na Kalou. Ni oti e tolu na bogi, ena siga ka tarava, ena mataka ni siga ka tarava, sega ni tukuna na iVola Tabu draki vinaka se draki ca. Na lesoni eda wilika ena mataka edaidai. Ena mataka ni siga ka tarava, sa tekivu me ra ia na kurukuru kei na jibi ni liva. Kemuni saka na wekaqu, niu vakarogotaka, niu talanoataka saka tiko na italanoa oqo, tovolea me da vakaraitayaloyalotaka na irairai ni Kalou oqo ena siga oya. Se kevaka sa tiko na Kalou, me da raica na Kalou, na nona iserau ena mataka edaidai. Vakacava na kena irairai? Sa liu mai na kurukuru kei na liva, kei na dua na o loaloa levu ena dela ni vanua, ulunivanua mai Saineai. Qai kuria mai na domo e levu ni davui, jibi ni liva, kurukuru, vakaruguta na o, sa qai voqa tu na domo ni davui. Sautanini o ira na Isireli. O cei me yatedei? O cei me yatedei ni sa rairai mai na Kalou ena jibi ni liva kei na kurukuru? Vakaruguta na olooloa, tukuna na iVola Tabu, era sa sautaninini na Isireli ena nodra dui tikotiko. Na ka sa qai cakava o Mosese, sa qai kauti ira ki na ruku ni ulunivanua. Ia e dua na ka e tukuna mai na Kalou vei Mosese ena gauna ra sa yaco mai kina ki na ruku ni ulunivanua, me kuakua sara ni dua vei ira e tovolea me cabe cake mai ki na ulunivanua. Kei na kena ikarua, me kua mada ga ni dua e tara na ulunivanua. Na nona tabu, na nona rokovi, na nona dokai na Kalou. Kua ni dua e cabe cake ki na ulunivanua. Kua mada ga ni dua e tara na ulunivanua. Ni sa ia tu na liva kei na kurukuru, me kua mada ga ni dua e tara na ruku ni ulunivanua oya, de na qai mate vakaidina. Ni sa solega tu na kubou na dela ni ulunivanua ko Saineai. Tukuni vaqo na noda lesoni e mataka edaidai. Sa qai biubiu sobu mai na bukawaqa ki na dela ni ulunivanua. Ena gauna e biubiu mai kina na bukawaqa mai na loma ni kubou oqo ki na dela ni ulunivanua, sa qai tukuna na noda lesoni ena mataka edaidai. Sa qai vaka na kubou ni lovo mai na dela ni ulunivanua me qai lako cake tu ki lomalagi. Ni sa lako cake mai na, lako sobu mai na Kalou oqo, ena nona rairai mai na bukawaqa ki na dela ni ulunivanua, me rau mai veitalanoa kina kei Mosese ena vuku ni kena vakarau me soli vei ira na ivakaro e 10, me vaka eda na qai wilika, se da na vakawilika ena wase 20. Sa yaco oti na veiyalayalati vei ira na Isireli, era sa vakaio kina. Io, keimami na cakava, keimami sa vakaio kina. Era sa qai kau me ra laki raica na iukuuku kei na iserau ni Kalou. Sa vakayacora na Kalou e dua na nona veiyalayalati kei ira na Isireli. Na veiyalayalati ni veiwekani vou oqo e tiko na kena condition. Na veiyalayalati oqo e tiko na kena ivakarau. Dai, dou vakarorogo, dou vakarorogo, talai ra vakarogoca na domoqu, kei na kena ikarua, dou vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Kevaka dou na cakava oya, dou na qai noqu iyau talei, kena ikarua, dou na matanitu ni bete vei au, kei na kena ikatolu, dou na yaco mo dou vanua tabu. Na nona rawata me ra nona iyau talei na Kalou na Isireli, me ra nona bete, me ra vakatokai tu edaidai me ra vanua tabu, Holy Land, e rawati duadua ga ena vakarorogo kei na vakabauta. E rawati duadua ga ena nodra vakarorogo kei na nodra vakabauta. Talei ni da wilika na kena vavalagi na NIV translation. Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. E vica na ka e tiko na lesoni oqo kau gadreva me wasea vei keda me noda ikaukau ena dua tale na macawa vou sa tu oqo e matada. Na vakarorogo kei na talairawarawa. Na vakarorogo kei na talairawarawa. Kemuni sa na wekaqu ena mataka edaidai, oqo e dua na itovo e dodonu me tu vua, tabu yani e dua na tamata sa ciqomi Jisu me nona Turaga, nona iVakabula, me dau vakarorogo ka talairawarawa. Ni ko sa vakatokai mo luve ni Kalou, e dodonu me dau tiki ni nomu bula ena veisiga mo dau vakarorogo, talairawarawa. Oqo e dua na tiki ni bula e dodonu me da na dau vakaiyautaki keda kina, o keda eda sa kaya, ni da sa ciqomi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula, sa vakatutukaso na noda bula mai na talaidredre kei na sega ni dau vakarorogo, me da sa dau vakarorogo ka talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Sa na sega kina na murimuri lomada. Sa na sega kina ni o dre tu ga o iko na nomu mua, ka ra lako ko ira na ivavakoso, na ka sa vakadonui vakabose, sa i koya oqo na vanua me da toso kina, qai o dre tu ga o iko na nomu mua, nomu mua. Sega ni basika kina na vakarorogo kei na talairawarawa. Keitou a kauti talatala Pita qase vakatini ena imatai ni nona ilesilesi ni talatala qase ki na iwasewase o Natewa. Ni oti ga e rua na yabaki, sa lesi koya tale na Bose o Viti me sa mai vunivola ni YPD, me sa lesu tale mai na noda valenivolavola liu. E dua na ka qai tukuna na qase oqo e talei vei au. Tukuna vaqo o koya, Tuirara Levu, sa da bau lai boso toka oqo, sa da mai boe tale. Sa lai veiliutaki toka ena dua na iwasewase. Laudre sobu tale mai mo mai talai tiko ena valenivolavola. Qai raica na ka e cakava na Kalou. Yabaki vica ga na nona talairawarawa, na nona vakarorogo ki na nodra veilesi na qase. Oti ga e vica na yabaki, sa tomiki koya tale na Kalou, lesi koya tale ki Australia. Sa icavacava tale na nona yabaki mai Australia na yabaki oqo. Vakarorogo, talairawarawa, e kune kina na yaloka ni mata ni Kalou ena nomu bula, ena serau yani me ra raica na tamata. Ena sega ni rawa ni toso na cakacaka ni lotu se na cakacaka ni Kalou ke yali na vakarorogo kei na talairawarawa. Ena noda ivavakoso lotu ena Centenary, kevaka e sega kina na talairawarawa kei na vakarorogo, dravusa kulukulu, ena caka rawa na loma ni Kalou. Ena noda veimata'isoqosoqo, soqosoqo ni marama, da talairawarawa, meda dau vakarorogo. Tu kina na lomamu se sega. Eratou dau tukuna na wekaqu mai Kadavu, jila ga, jila. Baleta na vakarorogo kei na talairawarawa ena qai dau tukuni koya ga ko gauna. Ena qai dau tukuna ko gauna na vinaka ni vakarorogo kei na talairawarawa. Ena qai dau tukuna ga mai ko gauna na vinaka ni nomu vakarorogo kei na nomu talairawarawa. Ko na sega tale ga ni rawata rawa na nona veivakalougatataki ni Kalou kevaka e sega na nomu itovo na dau vakarorogo kei na talairawarawa. Nodatou ivavakoso lotu ena Centenary, e yaga meda dau vakarorogo, meda dau talairawarawa ena veika sa navuci me qaravi, me baleta na noda toso ki liu ena noda vakabauta. Eda na sega ni yaya vinaka ni veiqaravi kevaka e yali na vakarorogo kei na talairawarawa. Ena noda veivuvale, ena vanua ni noda cakacaka, ena dredre me toso se me rawati na takete kevaka e yali na vakarorogo kei na talairawarawa. Kemuni na luvei keimami, sa ka bibi sara na nomuni talairawarawa kei na nomuni vakarorogo vei ta vata kei na. Dau dua tu na ivosavosa, sa toso cake na ua, sa toso cake na kolokolo. E? Toso cake na ua, toro cake na kolokolo. Sa toso cake na bula, sa toso cake na ivakarau, na itovo. Au tiko voli mai Navuso ena vica na siga sa oti. Au lai katona tiko mai na nona italanoa me baleta na noda koronivuli ni lotu mai Muanese, na iliuliu ni koronivuli, Uraia Waibuta. Au qai tarogi koya, Turaga tau, e a tu e nomuni vakanananu mo ni mai vuli, mo ni cakacaka ena cakacaka oqo ena tabacakacaka ni teitei? Qai tukuna vaqo o koya, sega, sega sara ga vakadua ni bau tu ena noqu vakasama meu na dau teitei. Tukuna o koya, au vuli mai QVS. Au pasi mai QVS, QVS ga vakasama kece USP. Qai tukuna vaqo o tamaqu vei au, o iko mo lako i Navuso mo lai teitei. Yali sara tu ga nona vakasama na cauravou ni Rewa oqo, na teitei ni o tu mai QVS. Vuli ga, qasenivuli, pailate, vuniwai, teitei, sega. Tukuna o koya, au sa mani muria na vosa nei tamaqu, ragone. Vakarorogo o koya, sega ni vosa lesu. A lai tu e Navuso yabaki tolu. Na turaga oqo, kemuni ragone, me yaco na dua na gauna mai PS ni noda tabacakacaka ni teitei. Nikua sa liutaka tiko na noda koronivuli ni vuli teitei mai Navuso. E rawati oya ena vakarorogo kei na talairawarawa, kemuni ragone. Sa yaco tiko mai oqo e dua na gauna sa sega kina na dodonu vei ta vata kei na me mokuti kemuni. Sa kau tani na dodonu ya koya keimami dau moku kina o keimami, sa sega. Ke dua na ka o ni gadreva me isosomi ni kuita ya, ni vakarorogo ga vakavinaka vei ta vata kei na. Baleta na sala o ni sa qai lakova tiko yani qo ragone, sa lakova oti mai o ta vata kei na. Na vosa yalayala ni Kalou ena rawati kevaka eda vakarorogo ka da talairawarawa ki na noda vosa, ki na nona vosa. Ena sega ni marautaka na Kalou na noda ilakolako vakaivavakoso kevaka e so vei keda e vakau nodra tu ga, caka nodra tu ga, dredre ni da vakavulici. Ni sa dredre ga mo vakavulici, sa kena ibalebale tabana ni ko dua na tamata talaidredre. Ni tukuni tiko ga ni vei iko e dua na ka dina mo cakava, qai o sauma lesu tiko mai, kena ibalebale iko dua na tamata talaidredre. Full stop. Tarogi iko mada nikua. Keda na sa ciqomi Jisu me noda Turaga, noda iVakabula. A yaga mo vakamalumalumutaka na yalomu, mo rawa ni qai talairawarawa, vakarorogo. Kevaka e sega, o na vakase, vakadrudruwai tiko ga na noda ilakolako. Na levu na ka o na cakava ena votoka tiko na noda ilakolako, baleta na cava? Ni sega tiko na vakarorogo vata kei na talairawarawa. Dua na yabaki a mai tiko voli i Suva na turaga na tamaqu. Au se tuirara tiko ni valenilotu qo. Sa ra kauta mai na mataveitokani. Keimami sa gadreva me keimami sa soqoni ena siga Moniti, Vakaraubuka, me keimami sa kua ni soqoni ena siga Moniti. Baleta ni sa rui levu vei keimami e cakacaka. Baleta ga ni da susu mai na mataveitokani, o ira kece na qase ni bose ena siga ya era duavata kece me kakua ni toso, me ra soqoni tiko ga ena siga Moniti. Ia ni me vaka niu lomani ira na mataveitokani, au sa tu cake, au sa vosa, au sa kerekere me da muria, me da tokona na nodra na mosoni. A mani keimami laveliga, tokoni taucoko me dei tiko ga na siga Moniti. Na oti ga ya au sa tu cake, au sa vosa. Au sa vosa vata kei na noqu yalo kaukauwa vua na turaga na chairman ni bose, chairman tiko na turaga na tamaqu. Qai sigi bera sa ia o koya, Jone, dabe ira. Au sa mai dabe sobu yani vakamalua. E muri au sa qai vulica na cava na vinaka ni vakarorogo kei na talairawarawa. Vakarorogo kei na talairawarawa me iyau ni noda veiqaravi ena matoka ni bula kece ga eda veiqaravi kina. Eda na sega vakadua ni vulica na loma ni Kalou kevaka eda sega ni dau vakarorogo ka talairawarawa. Centenary, meda sa talairawarawa mada. Meda talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Eda sa kaya tiko ni da sa soli bula, ia noda itovo, noda ivosavosa, e sega sara tu ga ni basika kina e dua na Jisu. Na noda itovo, noda ivakarau, noda ivalavala, e yali kina na Karisito ko eda kaya tiko ni da sa tamata vakabulai. Vica na yabaki sa oti, tovolei me marautaki na koronivuli mai SMPS ena kena sa yacova na yabaki 100. Sa mani tukuni vei au, vaqara mada mai eso na vuli oti ni koronivuli qo. Au mani lai toboka e dua na turaga ni Idia, Mr Ragwan. Dua tiko na nona kabani ni tara vale. Ni a vuli tale ga mai na koronivuli qo mai SMPS, e Suva Methodist Boys School kina na gauna ya. E dua na ka qai tukuna vei au na turaga ni Idia oqo. Tukuna vaqo o koya vei au, Madia, keimami na koronivuli qo, keimami sega ni vakasaurarataki se tukuni vei keimami me keimami lotu vaKarisito, sega. Keimami raica tiko ga vei ira na neimami qasenivuli. Nodra itovo, nodra ivakarau, nodra ivalavala. Ya na ka e votoka, e tara na neimami bula. Era vulica na Jisu oqo ena nodra itovo kei na nodra ivakarau. Tarogi iko mada nikua, vakacava tiko na nomu itovo? Vakacava nomu ivakarau? Vakacava nomu ivosavosa? O vakavulici Jisu tiko li kina, era rai mai na tamata, era raici iko, era raici Jisu kina. E dua na ivosavosa e vaqo, kena vakavalagi: One act of obedience to God outweighs a thousand sermons heard. Na nomu talairawarawa ki na dua ga na ivunau e vinaka cake mai na nomu vakarogo ivunau 1000 na ivunau. Vinaka cake na nomu talairawarawa ki na dua mada ga na ivunau. Sa dua na ka na levu ni vunau sa vunautaki ena teveli qo. Sa dua na ka na vunau eda sa rogoca na social media. Vakacava, sa bau vakatutukaso tiko na nomu bula ni o rogoca na ivunau? Ena Jemesa 1:23: Dou muria na vosa ka kakua ni rogoca wale ga, ka vakaisini kemudou kina. Ko sa rui ka vakamareqeti vua na Kalou na wekaqu. Ia sa ka bibi na nomu vakarorogo kei na nomu talairawarawa ki na nona vosa. Sa basika eke na irairai ni kena buli vou na vanua ko Isireli kei na kena veiyalayalati. Sa na vakarau oti na gauna makawa ni nodra tiko vakabobula mai Ijipita. Sa ra vakarau yaco ki na dua na Kenani vou sa vakarautaki, ka tu kina e dua na veiyalayalati me maroroi kina na lawa, maroroi kina na ivakarau kei na veika e baleti ira, it's their identity. Ena gauna vakarau soli kina o Peretania, o Viti ki Peretania, qai tukuni ena kena italanoa ra qai cabe cake na qase ni lotu. A ra sa qai lai masumasu tiko mai na delana, mai delana, mai Levuka. Dua na macawa. Era masulaka tiko na nodra sa vakarau sainitaki Viti, deed of cession. Era masulaka tiko ena dua na macawa mai delana. Ni oti ya sa ra qai siro mai me ra sa mai sainitaka na veiyalayalati sa cakava o Viti ki na vanua ko Peritania. Se bera ni lotu vinaka na noda vanua, se bera ni cila vinaka na rarama, era sa masumasu na qase ni lotu mai delana. Masulaki cei? Era masulaka na noda vanua. Dina ga ni da mai vakacalakataka eso na veika ra masulaka o ira na noda qase, eda sa kauta tani, eda vakavinavinaka. Kena ivakadinadina ni nodra masulaka na vanua oqo me vanua lotu vaKarisito. Vaka da raica na noda kula ni Viti volai tu kina: Rerevaka na Kalou, ka doka na Tui. Vua ni nodra masu na noda qase, veiyalayalati kei Viti kei na Kalou me vanua lotu vaKarisito na noda vanua. Na ikarua ni ka e tukuni vei ira na Isireli sa i koya na nodra vakabauta. Dou vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Na vakarorogo kei na talairawarawa me rau salavata kei na vakabauta. Na vosa ni yalayala ni Kalou e dodonu meda dau vakabauta. Ena Roma 10:17: O koya eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ia na vakarorogo ki na vosa ni Kalou. Na kena dau nuitaki na vosa ni Kalou mai na vu ni yaloda mai loma, ena dau vakasucuma na vakabauta vinaka. Kemuni sa na wekaqu ena mataka edaidai, na nomu nuitaka na vosa ni Kalou mai na vu ni yalomu mai loma, ena dau vakasucuma na vakabauta vinaka ki na nomu bula. A levu na veitiki ni Vola Tabu eda sa tugana tu edaidai, meditate-taka tu. Na dau kaya tu me noda iseleiwau ni noda lako ena veisiga, meda dau vakabauta ke mani yaco eso na ka ena noda bula, dau cavuta na vosa ni Vola Tabu ya me maroroi iko. Eda sega ni galala mai na lomaocaoca. Lomaocaoca. Qai yadra ga na mataka, sa vusolo tu na noda vakasama, o na, cava beka me coi ni ti? So na gauna na qai bogi mada ga sa vusolo tu na qavokavoka nei na, cava me coi ni ti ena siga ni mataka. Qai yadra ca ga na mataka, na nona loma ni vuravura lailai, na loma ni valenikuro sa tekivu me lomaocaocataka o na na kena qaravi na ka me baleti keda na lewe ni vuvale. Eda sega ni galala ena lomaocaoca. Baleta ga ni da tamata, e tiki tale ga ni noda bula na lomaocaoca. Ia na vosa ni Kalou qai tukuna, Filipai wase 4 tikina 6, 7: Dou kakua sara ni lomaocaoca. Ia na ka kece ga me vakatakilai vua na nomudou Kalou, na nomudou kerekere na masu, cikecike, vakavinavinaka. Na ka qai yalataka o koya na tikina 7: Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivita na veika kece ga e kilai rawa. Vakabauta na vosa ni yalayala oya. Ni ko sa cavuta na nomu vosa, nomu tiki ni Vola Tabu, ni o counter-taka ena dua na siga e dua na ka e yaco mai ka sega ni tu kina na lomamu, se mo vakatovolei kina, se mo temaki, vakabauta na tiki ni Vola Tabu ya me vakarusa na meca e tovolea me vakarusa na nomu bula vakayalo ena siga oya. Na kena dau nuitaki na vosa ni Kalou mai na vu ni yalomada ena vakasucuma na vakabauta vinaka. Na vinaka ni nomu vakabauta, ko na dau vakayaco ka lelevu kina ena vanua ko tiko kina. Kemuni sa na wekaqu ena mataka edaidai, ni vinaka tu na noda vakabauta na ivavakoso ena Centenary. Ni vinaka tu na noda vakabauta, na ka kece eda na cakava ena dau levu, sega ni lailai. Eda na dau vakayaco ka lelevu. Eda na dau vakavurea na toso ki liu me vinaka kina na noda lotu, ke vinaka tu na noda vakabauta. Na nomu vakabauta, na noda vakabauta na ivavakoso lotu, kei kemuni vakarorogo tiko mai, e dodonu me na dau rairai ena cakacaka ni ligada. Nomu vakabauta me basika na cakacaka ni ligamu. Macawa saka oqo, eda sa rogoca saka tiko meda sa na vakacavara kina na noda solia tiko na veika me baleta na noda vale ni talatala qase. Rua na vale ni talatala eda sa tara oti, vale lelevu. Ya na itukuni ni nodra vakabauta o ira era sa liu vei keda. Macawa oqo, eda sa na vakacavara tiko kina e dua tale na itukuni ni noda vakabauta, meda vakasavasavataka kina na veika me baleta na noda italai. Kemuni sa na wekaqu, sega ni a rawarawa na tara ni vale oqo. Sega ni a rawarawa. Sa turu tiko na vale. Sa turu tiko na vale. Au sa lai raica na vale, sa turu, sa tubu sara ga na noqu loloma. Tubu sara ga na noqu loloma. Au lomani iratou na italatala rau tiko tiko ya. Sa tubu na noqu loloma vakalevu cake vua na italatala sa biu oti, biubiu oti, sa lako, baleta cava? Ena lima na yabaki yani, turu tu na nona vale. Sega vakadua ni bau tukuna o koya ni turu tu na nona vale. Toka galu ga vua na qase qo, qase ni Qoma qo ni turu tu na nona vale. Ia o keda na lewe ni vavakoso, eda sa qai mai tiko vinaka tiko yani, sa qai turu tiko na nona vale na Kalou. Eda sa qai bucibucini, eda bose, sega ni rawarawa na veivosakitaki ni tara ni vale qo. Sega ni rawarawa. Baleta ni sega ni noda vale. Baleta ga ni sega ni noda vale. Ia eda vakavinavinaka. Ena rarama ni noda veivosaki ena bose, eda sa tara rawa e dua na vale. Na nona vale na tamata ni Kalou. Macawa oqo, eda sa na vakacavara kina e dua na cakacaka ni noda vakabauta. Mo marautaka na siga Vakarauwai oqo, ni o sa mai vakacavara kina e dua na cakacaka ni vakabauta. Sega wale ga ena vosa, ena ligamu o solia na ka e tu vei iko me cakacakataki kina na loma ni Kalou. Ya na irairai ni vakabauta. Kemuni sa na wekaqu, levu na vakabauta nikua sa vakabauta vosa ga, vakabauta cagina. Levu ga na ivunau, levu na vosa, sega ni vakabasikataki. Levu na noda tukuni Jisu, sega ni vakabasikataki. Na irairai ni noda vakabauta e dodonu me laurai ena noda cakacaka. Se bula tiko na qase levu vakacegu, Talatala Kanailagi. Keimami dau bose vakawasoma. Tekivu tovolei me tara na nodra vale na italatala veivuke. A levu sara na veitalanoa ena loma ni matabose. Sa qai vosa cake na qase oqo. A qai tukuna o koya, kedatou i Centenary, sa nodatou cakacaka tiko ga na soli. Soli estimate, soli estimate. Sega ni bau basika na nodatou vakabauta me datou bau cakava e dua na ka vou. Me datou bau cakava e dua na ka vou. Veivakauqeti toka na qase oqo. Mani vakavuna me basu na nodra vale na italatala vakaveivuke. Tara na vale vou ena nona veiliutaki na qase oqo. Eda na dau vakayaco ka vovou kevaka e vinaka na noda vakabauta. Eda sa tara oti e rua na vale. Oya na itukuni ni noda vakabauta. Cava tale na ka eda na rawa ni tukuna me tukuni tiko ni noda vakabauta? Ena dau bolei na noda vakabauta ni da via taura e dua na ikalawa vou. Sega ni ka vou ya. Cava na irairai ni noda vakabauta? Na lewe ni lotu Wesele na gauna edaidai, me ra na biuta tu, me ra na qai dau raica ko ira era na qai muri mai. Dua na irairai ni vakabauta oqo, vale levu sa tu oqo. Sa tukuni me sa da tu vakaikoya na lotu Wesele e Viti. Sa qai tukuna na qase levu ena gauna ya me tara mada e dua na vale me nodra isotasota na lewe ni lotu Wesele. Era qai bole e vica na lewe vica mai na Toko Farmers me ra sa vakaiyautaka na kena tara na vale. Oya na itukuni ni nodra vakabauta eda sa raica tu nikua, eda sa mai lutu saka tu kina oqo. Nikua era se marautaka tiko ga, se ra vakananuma tiko ga na Toko Farmers na tiki ni siga era a solevutaka kina na kena kumuni na iyau me baleta na vale ni lotu oqo. Kena ikatolu, meu sa tini kina na ivunau ena mataka edaidai. Na ikatolu ni ka oya me ra vakasavasavataki ira na Isireli. Me ra vakasavasavataki ira, kei na kena ikarua, me ra sava na nodra isulu. Na cakacaka ni Kalou e vinakati kina na tamata tabu yani, yalo savasava. Sega ni tamata yalo polopoloa, duka, lomaca. Cakacaka ni Kalou, yalo savasava. Yalo savasava. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese: Mosese, bera ni ra lako mai me keda mai veitata, tukuna vei ira me ra vakasavasavataki rawa, me ra vakasavasavataki rawa. Maciu 5:8. Sa kalougata ko ira sa yalo savasava, ni ra na raica na Kalou. Kemuni sa na wekaqu, ni o yalo savasava tiko, o sa raica tiko na iserau talei ni Kalou oqo ena veisiga. Ni o tamata yalo savasava, o na raica tiko na lagilagi ni Kalou oqo ena nomu bula, nomu vuvale ena veisiga. Ena rawa ni da lotu tiko, ia eda yalo ca tu. E rawa ni da lotu tiko, eda caca veiwekani tiko. E buli keda sara ga vakaca na noda yalo ca. E rawa ni vakatikitikitaki keda, vakamatabokotaki keda. Ni da yalo ca tale ga ka sega na yalo savasava, eda na sega ni dau raica na lagilagi ni Kalou kei na nona veivakalougatataki ni yaco mai ki na noda bula. Kevaka dou sa vakarorogo ka vakabauta na noqu vosa, dou na qai noqu iyau talei, ia mo dou vakasavasavataki kemudou taumada. Na Kalou e dau vakayagataka ga na iyaya savasava ena cakacakataki ni lomana. Taura mada kevaka o lako yani valenikuro ena dua na siga, sa duka tu ena yaya ni kana. Qai o vinakata mo mai kana. E rawa vei iko mo kauta mai na yaya duka oya, mo kauta mai na tepeli mo mai taqea tale kina na kemu mo kana? Sega ni rawa vakadua. Ke duka tu na yaya ni kana, o na lako yani, o na savata me savasava, o na qai kauta mai mo mai vakayagataka. Sa vaka kina na Kalou e via vakayagataka na yaya savasava. Me vinaka na yalomu. Me vinaka tiko na yalomu ena veigauna kece sara. Kevaka eda vinakata meda yaya vinaka, meda turaga, marama yalo savasava, meda na dau taleitaka kina na Kalou na vakayagataka na noda bula ena veimatoka ni bula kece ga eda sa bula kina. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese: Mosese, me ra vakadinata, me ra vakarorogo ki na domoqu. Me ra vakarorogo ki na domoqu. Me ra vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Me ra vakasavasavataki ira, me rawa ni lagilagi kina na nodra veisiga ni mataka. Kemuni saka na wekaqu, vakarorogo saka tiko mai edaidai, kei kemuni na ivavakoso, eda sa ivola i Karisito ena veivanua kece ga eda sa veiqaravi kina. Kevaka eda vakarorogo, talairawarawa, noda vakabauta me vinaka, ka me savasava vaka kina na yaloda. Sa sogo na iVolatabu, sa oti na ivunau. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa ena mataka edaidai. Ni vukei keimami ena mataka oqo, me keimami lako ka talairawarawa ki na nomuni vosa. Ni vakadeitaki keimami ena nomuni vosa ena mataka edaidai, me na rawa kina ni oni na dau marautaka na vakayagataki keimami, ni keimami sa laki vakayacora na nomuni itukutuku vei keimami ena mataka edaidai. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula.